Ki kaupapa kē ināianei kei te pukuriri te wharekura o Arowhenua me te hapori whānui o Murihiku ki te hiahia o te Tāhuhu o te Mātauranga ki te turaki i tētahi wharenui o rātou. Kei a Heta Gardiner ngā whakamārama. Kei te pai te tū o tēnei whare i tēnei wā, engari ko te whakapae ia hei tērā wiki kei raro e putu ana. He moumou pūtea, ana, he moumou whare, nē? Koinā tā mātou e tautohe ana. Ka whakamahia tēnei whare mō ngā hui, ngā konohete, ngā whakaharatau kapa haka hoki. E ai ki te māngai o te kura a Keita Wainui, he whare tēnei whakakotahi i te kura me te hapori. Mēnā ka tau mai te hāpori ko rātou ka whakahaere i ngā i ngā whakahaeretanga o tēnei hōro, nō rātou ehara mā te mā te kāwana e utu i tēnei hōro. Ahakoa kei te tū mārō tonu ngā pakitara, kua tau kē te kōrero o te Tāhuhu o te Mātauranga ki te wharekura o Arowhenua. Ka turakina. Kāore te Tāhuhu o te Mātauranga i hiahia ki te kōrero ki runga kāmera i te rā nei, engari ko tā rātou ki a mātou, nā te toko iti o ngā ākonga o te kura, me turakina te whare whakarauika. Āpiti atu ki tērā hei tā rātou, ka whai wāhi te kura ki te whakatinana i te nuinga o ngā kaupapa o te whare whakarauika i roto i tō rātou whare pukapuka hou. E ai ki te kura, ko te utu ki te turaki i te whare whakarauika nei he 200,000 tāra. Hei tā Keita he pūtea tērā he tika ka haere ki kaupapa kē. Kei te whakamahia tonu e te hāpori i tēnei whare. Ā, tono atu te te pūtea ki Ōtautahi, nō te mea kei te hiahia tonu rātou i i ētahi pūtea. Hei tā te wharekura o Arowhenua, ka whawhai tonu rātou ki te whakahē i te whakatau o te Tāhuhu o te Mātauranga. Heta Gardiner, Te Karere.